A pnawn Sadwrn, gallu bod yn greulon. Dyna ni'n cael dau ddi Sadwrn, llen di ennill, ond heddiw oedd hi'n munud ola yn colli honno mewn gêm sy'n gallu cael pwynt, di gallu cael tri pwynt. Dyna di'r gwahaniaeth adeg yma tymor, David. Mae'n mor agos. A pwyntiau mor agos i cael, ond heddiw da ni'n cael ei wneud. Wedi perfformio dy 90 munud. Di, ond... Siot... Agos, siot, ti sôn am dan agos. Mae'r lig i gyd yn agos. Heblaw amdan y tri tîm sy'n efo'n yn y top. Yna reswm pan ma'n efo'n yn y top. Mae gweddill y lig gweddill agos i'w gilydd. Ti'n bod, a fel ti'n deud, dyna di'r gwahaniaeth weithiau. Oedden ni eisiau 3 pwynt iddyn nhw oes wrth gwrs. Fysa chdi'n setlo'n bwynt da, neu byn ti'r tîm oedd di'n mynd to fyny, dau dîm di'n mynd to i gilydd. Ti'n cymryd, dim ond nhw wedi cymryd pwynt yn dadra hefyd. Ti'n bod, mae jyst mor siomedig, really, bod ni'n dod o ma waglaw iddyn nhw. Cyn cryf, gan gol, dyna oedd hi, 3 mlynedd o diwedd. Dyna sy'n brifo hefyd, da ni wedi rhoi y chans i nhw gael y gol, ac o'na ddim byw wedyn, a nhw'n just cael gêm off. Sa pwynt wedi bod yn mynd i gedig, ond pam dydy y tîm o gwmpas sport sy'n mynd chwarae hefyd. So wedi gallu mynd dros o'r tris yna am heno o Lia. Ie, ond ti'n dweud newydd i'r rogau mewn y fanna, ond sy'n gwneud fi ddim interest efo beth yw'r results tîm eraill. Cos dy hynny mae'n mynd i effeithio, dy'r results tîm eraill yma'n mynd i gadw ni'n y lig. Perfformiadau ni, a ni'n pigo pwynt o fyny sy'n mynd i gadw ni'n yn y lig. A mae'n rhaid i ni blocio hynna allan a concentratio ar ni'n hynna. Mae'n siomedig gen i mi, os dwi'n chdi ddol. Dwi'n rili yn siomedig. Hanna'r cyntaf ni'n modd o'n ei wneud yn rili da. Ail hanna'r... Da ni wedi trwy chwarae gwbl. A ti'n bod yna sydd yn rili siomedig ydy. Da ni wedi bod digon bref i gael ar y bel a chwarae. Ti'n mae'n gicrydd. Mae'n gicrydd rei da rili. Da ni'n sefyd tu ôl i ond y diwedd. Da ni wedi manager sefyllfa lot gwell i na, cos dylse fe byth di bod yn gicrydd, ond ni'n angen jumpio mewn i reid y cicrydd, a ddod jyst sefyll y ddyn i fyny, ac fel dwi'n deud, cymryd y bwynt ar diwedd, cos mae'r ddau dîm sy'n byd i bod rhwng o'n eddi yma, ac dyn ni wedi gweithio ni'n cael ei gael y pwynt na. Ydyn ni wedi rhoi dy rogau mewn minibus nesaf, ond dyn nhw allan am dro rhwng garn criciad, ydyn nhw'n ôl, chos dydy chwarae'r traeth ddim yn helpu nhw ar hyn o bryd. Dwi'n mwyn ar ddigon teg. Dwi'n meddwl wrach bod ydy'r caninadau wedi bod gystal adra a ddysyn ni'n licio wneud. Ond mae rhai'r perfformiadau yn adra, ni wedi bod y well na rei i ffwr, a da ni wedi pigo pwynt efo ni. So, dylsa chdi'n joio chwarae'r traeth, dylsa chdi gweld y surfis eddi yma, ddim fynd i gedi crow da eto yn cefnogi ni eddi yma. Di wedydd, mae'n rhaid dystasol, dal mae'n dal 5 cyffinol arall i chwarae amdano. Dal digon o bwyntiau i gadw ni'n y lig yma. So mae fyny ni wan yn gwneud siŵr bod ni'n cael y pwyntiau neu gadw ni'n cael ni dros y lein. Diolch, Rich. Diolch.